Ça va? Ok, l'accueil. Ça va les gars? Ouais. Vous allez bien? Tropico, il est mort. Elle est morte, Tropico? Coucou ma fille. Mojito là en train de couver ses œufs. Et là, je vous assure, c'est sa sécurité. Genre depuis tout à l'heure, ils sont en train de me crier dessus. Du coup, les œufs, ça donne quoi, Mojito? Je crois que Mojito, elle me boude plus. Oh ma fille, tu m'as trop manqué, toi, viens. Elle me boudait quand j'étais parti au Maroc. Viens. Non, y'a rien, y'a rien. Calme, calme, calme. Lui, il est sage. Il n'embête personne, il fait pas de bruit. C'est moi, tiens. Oh, Youssef. Ça va? Ok, l'accueil. Ça va les gars? Ouais. Vous allez bien? Tropico, il est mort. Elle est morte, Tropico? Coucou meuf. Paco, il est là-bas avec Mojito là à côté là. Elle est en train de manger. Ah bah c'est moi, elle est là. Oh, Youssef. Ça va? Coucou Pistache. Ça va? Glisse Tropi. Fais le petit slide. Voilà. Bien. Limite, on dirait que je les dérange. Bisous. Non, dis bisous. Coucou toi. Viens. Non, ça c'est le sac poubelle. Ça va? Eh Paco, laisse le nid. C'est pas manger mes doigts. Le premier qui va me répondre, c'est Tropico l'a connu, celui que j'ai pris avec moi au ski. Écoutez bien son sifflement. Donc lui, je vais le sortir là un petit peu. Vu qu'il répond, Oh, excuse-moi, j'ai failli tomber. Viens. Je vais le sortir un petit peu dehors. Il va prendre l'extérieur. Coucou mes petits cochons d'Inde. Eux, ils ont peur depuis qu'on me les a donnés depuis tout petit. Il n'y a pas une fois, ils n'ont pas eu peur. Ça va, doucement. Avec leur petit parcours, faut que je nettoie tout là. Faut que je ramasse toutes les poubelles. Que je les nettoie. C'est du travail de ouf, les animaux. Ça a l'air facile quand on voit mes snaps et tout. C'est dur. Mais bon, c'est un kiff.
Allez, viens, on sort, Tropico. Tout à l'heure, on allait sortir, mais il a vu sa femelle. Bah voilà, sa femelle. Elle est jalouse, elle, là. Arrête, hein. Arrête. Moi j'ai appris ça hier. Comment? Avec ma sœur. Moi aussi j'ai appris ça hier. Il y avait un message sur le groupe de l'école. Hein? Moi je savais. Il y avait un message sur le groupe de l'école. Quand je sais plus peut-être. Ma mère elle a dit Tropico est mort. Paco il est triste au Maroc. Bah, Mais Paco il est tout triste maintenant on dirait. non, t'inquiète pas, il a ses copains. Oh c'est des chocolats. Il a utilisé son bac et sa langue elle a touché le fil électrique, elle s'est électrocutée. Comment tu sais tout ça? Bah c'est ma mère qui l'a dit. Moi je savais pas. Ça a fait... Je sais que j'avais jamais vu. Paco. Je savais pas qu'un lapin il faisait ça, moi, qui renversait tout. Bah oui, les lapins ça fait toujours ça parce que les gamins des autres de lui. Qui est sorti de sa cachette. Balou. Oh, il est trop doux, j'aime trop. Non mais moi je le veux plus. Il commence à se défendre. Hein. Non, ça va, il fait rien. Quand on les prend correctement, ils font rien. Mais j'ai caressé. Tu le remets après dans la terre, il faudra lui mettre à manger et à boire. Il est pas sorti pour rien, le dindon, là. Pépette. Pour faire du vol? Non, ça on fera l'après-midi, c'est mieux. Oh, ils vont... Oui, c'est ça. Mojito. Ma fille, qu'est-ce qu'elle est belle. Oulala, le gâchis. Ouais, tiens en bas. Hop, 1, 2, 3. Merci au papa de Manel. Désolé, je ne savais pas que c'était toi qui m'attendais en bas. J'étais avec un groupe. Oui. Tout ça. Là, avec les enfants, on a fait les mélanges, le cochon d'Inde, le lapin, etc. Et ils leur ont mis leur petite gamelle. Toujours une gamelle de nourriture à côté d'une gamelle d'eau. Je préfère les laisser à plat, je sais pas pourquoi. Ah! Tu vas où, toi? Tu as encore escaladé? Oh là là, il s'est rempli les... Regardez comment il s'est rempli, là, ici. Si j'appuie, dites-vous, il y a toute la nourriture qui sort. Viens, je vais t'aider. Bah, viens. Je sais où tu dors. Oh, excuse-moi, attends. Hop. Fais-toi... En fait, il creuse des galeries dans la terre. Alors, je sais pas par où il va rentrer. Ah bah, il est là, je crois, son petit trou. Non. Non. Mais il est là, ton trou, hein. Je le vois, il est là. Et hop, il rentre dans sa petite galerie. Et il est tranquille, les enfants, ils ne l'embêtent plus. Après, bah là, on a les cochons d'Inde qui sont en train de manger. Ils sont en train de salir partout. Ils ont mélangé déjà les graines et l'eau. Bonne nuit, les gars. Mais toi, comment tu grimpes ici? Tu passes par là? Vignette avec une photo en plan serré de ce perroquet, c'est tout simplement pour rendre hommage à Tropico. Tropico, c'est un ararona qui est décédé ce week-end. Bonjour Béatrice. Bonjour, bonjour.